Jotono lamsoko da secret live deri channel tini or video sanamjak mani ke berong ni bagai simino sanamjago do tarik nai rukutu se tangna ringini tongkhan ke o buku baina ro contact khlai mano tei paina bagai abake sadi rogo wedding rogo sumnani bagai nangini tongke bini thanino norok paibo mano bo tabu borok bu nangi tongo bini o jaga tangmani bagai ge bo abani bagai video bu saka je tangna krang rok tagi mano bini ajago je number jakno rok nukna ajaga norok call khaye bo bai kok hamirok salai mano ta bo bai ge tangna abake surprise obo hero joto detail singai mano ta bo bai nge norok bo bai krang di joto kaham hamir sai manai je tibra jikbri rok kabang ma teri gnai ri gudu set tangna krang kabung mano kre diba haino nogo tongnai ke beke phalmaya beke bai tagmaya ke aboni bagai no bo sawo tangna rungini tongke bo bai contact khlai di bo abani bagai norok no tagnani bagai bo Sakha bo bai kaham hamir salai rang rok bo hai rignai rok to tagai contact khai bo bai salai mano nge sep kaham no hene mano ta hai diba ta haino asuk tongnan nangli ata bo banchika nung banchika obo hai samung nge dakti norok call khaye contact se khlai siri bo bai nge norok bini video no kisa nai ni bina jaga ku sori gnai kaham tongo bignai rok bolai no kaham na thuna te ko thebjon norok numa hana background dogo nge norok bo bai ko bo salai mano paina ni bagai tei tagna ni bagai hambai jotana no everyone chari kaham jotana no khakhana jotana kaham na tonga nge ke bo jodi rignai chama thiba tagnai tonghan ke please ano o number ro contact khlai hodi ang tagra ni borok mai ani tongha borok tongmani ko ekjona a borok ro anu kisa bemani khaibe kha mane ani bagai tangmani borok samia samna rokha tekasha khonggang ki tote bo bat khaika nge tei rok khonggang to asuk tangna ro rumya abon bagang kisa kaham borok ngai tongo rignai tagra bagai kubang ma rignai tagra abon bagai kisa je tagnai rok tonghan ke please ano contact khaidi ani screen no number ro nge please o video no kisa share bo khlai redi date rignai tagnai rong ni thani সবইতে হনে কে nge jodi rignai takjar rok hanke ano sel khaimano rignai chama thibar set rok gange abon bagai ano screen number rok contact khaimano nok jodi sel rok khaijangai tong hanke ano sel khaimano ano photo rok mano screen no rejak number whatsapp khaidi nge amsukno hambai